Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā! Mōrena pāpā rākau! Kia ora! Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! A, E, I, O, U, U, Ku, Mu, Nu, Ru, Tu, U, Fu. Kia ora Ngāti Tākaro. Kāore koutou i te tākaro i te ata nei. Ha! Kia ora Kōkā! Kāore mātou e pīrangi tākaro, kei te mataku mātou! Ko te tuatahi tēnei e haere ai mātou ki te puni rā. Kāore mātou e mōhio he aha te mahi i reira. I haere a Pāpā Rākau ki te puni rā i a ia e ohi ana. Me pātai ia mō ngā mahi o reira. Ka pai te whakaaro Kōkā. Hoake tātou Ngāti Tākaro. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, kei te āhua mataku mātou ki te haere ki te puni rā ko mātou anake. Ehara ko koutou anake i. Kua tonoa mai e Tāne Māhuta tētahi tino hoa haere mō koutou. Kia ora Karani Kiwi! Kia ora Ngāti Tākaro! Ko Karani Kiwi te kaiako i a au i haere ki te puni rā ka hia tau nei ki mua. Āna, i kīia ai ia e mātou ko Pēpē Rākau. Ehara i te hanga papa rākau. Ka pēhea mēnā ka tirohia te mahi a ō tātou hoa i a rātou puni rā? Kua tau ō mātou wairua pāpā rākau. Kua kite mātou i ngā mahi o te puni rā. Kua rite mai koutou mō ngā mahi mātātoa hou? Āe! He paku raru Pāpā Rākau! Mā hea atu mātou? Mā Pū koutou e kawe atu! Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. E neke a kia uru atu a Karani Kiwi. Kei wareware te peka atu ki a Kōka i te hokinga ki te kāinga. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Titiro whakararo Ngāti Tākaro, kei te kite koutou i te puni rā? Āe, arā! Titiro e Pū! Kua hangaia he ara i te pārae hei taunga atu māu! Kua tau pai mai. Tēnā koe e Pū. Nau mai hoki mai Karani Kiwi, tēnā kōrua ko Pū i tā kōrua kawe mai a Ngāti Tākaro ki te puni rā. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Māmā Moa, tino pai te kite anō i a koe. Nau mai Ngāti Tākaro, Kia tūtaki koutou ki a Matua Tikiti Tokiti, kei a ia te kaupapa ako o te rā. Kia ora tamariki mā, e harikoa ana kua tae mai koutou, ki taku mōhio ka ngahau ngā mahi o te rā. Kei te mataku tonu koutou Ngāti Tākaro. Kāo, e rikarika ana ki ngā mahi o te puni rā tuatahi. Kia ngahau ngā mahi Ngāti Tākaro. Haere rā Māmā Moa! Haere rā Karani Kiwi! Haramai tamariki mā, hoake tātou ki rō whare. Ngāti Tākaro, Me noho tahi koutou ki te mea e rite ana te tae o tana kāmeta ki a koe. He kōwhai taku tae. Ko koe tērā, Pēpē Moa. He waiporoporo taku tae. Ko koe tērā, Pēpē Tōtara. He kahurangi taku tae. Ko koe tērā, Pēpē Wētā. He whero taku tae. Ko koe tērā, Pēpē Pāpaka? He kākāriki taku tae. Ko koe tērā, Pēpē Kiwi? Nā, me waiata mai a koutou waiata tae, Ngāti Tākaro. Rōpū Kōwhai, Ko tēhea te tino wāhanga ki a kōrua? Ko te rā, i te mea he kōwhai tō māua tae. Rōpū Waiporoporo, Ko tēhea te tino wāhanga ki a kōrua? Ko ngā hūwai poroporo tō māua tae. Rōpū Kahurangi, Ko tēhea te tino wāhanga ki a kōrua? Ko te motu kākahurangi tō māua tae. Rōpū Whero, Ko tēhea te tino wāhanga ki a kōrua? Ko ngā putiputi whero. He pai ki a māua te putiputi whero, tō māua tae. Ka pēhea koutou, Rōpū Kākāriki? Ko tēhea te tino wāhanga ki a kōrua? Ko ngā rau kākāriki tō māua tae. Tino pai! Ko te tūmanako, i ngā hau tō koutou rā tuatahi ki te puni rā. Kia karakia tātou. Angiangi hauraro, mātā he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai, i te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha. Noho mai ki tō kōkā taha, Tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. He aha tā koutou i ako ai i te puni o te rā nei? Ko ā mātou tae. Ka pīrangi ako koutou ki te tuhi i te kupu tae? Āe! T, A, E. Tae! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, kua rongo au i tino pai tō koutou rā, kia whakanuia. Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I tonoa e Tāne Māhuta a Karani Kiwi hei hoa haere mō koutou ki te puni rā. Ka tūtaki koutou ki a Matua Tikiti Tokiti, ka whai hoa hou koutou. Ka noho koutou ki ētahi rōpū, kōwhai, waiporoporo, kahurangi, whero, kākāriki. I ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu, tae, t, a, e, tae. Ka mutu te rā pārekareka. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro, kai te pēhea koutou i te rangi nei? Oh, kōka, kai te hiamo katoa mātou. Kei te haere mātou ki te puni i te rangi nei. Me heri e mātou tētahi mea hei whakairi ki te rākau. Engari kāore e taea te whakatau he aha hei heri mā mātou. Kāti ā, he raru tonu. Ka kitea pea he āwhina i a Pāpā Rākau. He whakaaro pai tēnā kōka, Hoake tātou Ngāti Tākaro. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, he whakaaro tōu mō tētahi mea hei heri mā mātou ki te puni rā, hei whakairi ki te rākau? Ā, nā i, kua tukua e Tāne Māhuta tētahi mea hei heri mā koutou. Titiro! He pua kōwhai tāku! Oh, he hua tāku nō te kahikatea! He hua tāku nō te nīkau. He pua tāku nō te pōhutukawa. He hua tāku nō te kawakawa. Kua tae ki te wā e haere ai koutou ki te puni. He paku raru Pāpā Rākau, mā hea atu mātou? Mā Pū koutou e kawe atu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Kia pai te rā, kei wareware te peka atu ki a Kōka i te hokinga ki te kāinga. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Titiro whakararo ngā te tākaro, arā tō koutou puni rā. Yay! Titiro e Pū! Kua hangaia he ara i te pārae hei taunga atu mōu! Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora koutou katoa! Haramai tātou ki rō whare. Ū! Māu pea ngā mahi o te rā e whakatuwhera ki te karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tīhau ngā manu, kia tōnui te wao. Kia āio tonu te mata o te whenua, e ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai ū. I te rangi nei, ko te tahi tā tātou kaupapa ako. Kei te mōhio tētahi o koutou he aha tēnei kei taku puku? Kāo. He karaka tikiti tokiti ka tohu i te wā. Kei te mōhio koutou ki te tāima e tohu ana ia i tēnei wā? Kāo. Hmm! He waiata tāku hei āwhina i a koutou ki te tohu i te wā. E rua ngā ringa o te matawa, kotahi te ringa poto me te ringa roa, kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā pānui matawa. Kua kotahi karaka, Kua rua karaka, kua toru karaka, kua whā karaka, kua rima karaka, kua ono karaka, kia koke tonu ki te pānui matawa. Kua whitu karaka, kua waru karaka, kua iwa karaka, kua tekau karaka, kua 11 karaka. Kua eke ki te poupoutanga o te ra, e rua ngā ringa o te matawa. Kotahi te ringa poto me te ringa roa, kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā korikori, yay! Rōpū Kōwhai, kei te mōhio kōrua kua aha te wā? Kua kotahi karaka! Tino tika! Kua kotahi karaka. I tohua e au tērā wā i te mea, ko te kotahi te kaupapa ako o te rā. Rōpū Kākāriki He aha te mea kotahi i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Kotahi te hua kawakawa i heria mai e māua. Rōpū Waiporoporo He aha te mea kotahi i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Kotahi te hua kahikatea i heria mai e māua. Rōpū Kahurangi, He aha te mea kotahi i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Kotahi te hua nīkau i heria mai e māua. Rōpū Whero, He aha te mea kotahi i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Kotahi te pua pōhutukawa i heria mai e māua. Rōpū Kōwhai, He aha te mea kotahi i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Kotahi te pua kōwhai i heria mai e māua. Tino pai! Kotahi te mea i heria mai e ngā rōpū katoa. Kia waiatahia tā tātou waiata mō te kotahi. Kotahi pua pohutukawa, kotahi pua kōwhai, kotahi hua kahikatea, kotahi hua nīkau, kotahi hua kawakawa, ka iri runga rākau, kia taka mai he hua kawakawa, kotahi. Pua kotahi pua pohutukawa, kotahi pua kōwhai, kotahi hua kahikatea, kotahi hua nīkau. Ka iri runga rākau, kia taka mai te hua nīkau, kotahi. Pua kotahi pua pohutukawa, kotahi pua kōwhai, kotahi hua kahikatea. Ka iri runga rākau, kia taka mai te hua kahikatea, kotahi. Pua kotahi pua pohutukawa, kotahi pua kōwhai. Ka iri runga rākau, kia taka mai te pua kōwhai, kotahi. Pua kotahi pua pohutukawa. Ka iri runga rākau, kia taka mai te pua pohutukawa, kotahi. Kua kore, he whakapaipai. E iri runga rākau, hi aue hi! Ka rawe ta tātou ako mō te kotahi. Kia karakia tātou mō te hoki ki te kāinga. Angiangi hauraro, mātā he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha. Noho mai ki tō koka taha, Tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha tā koutou kaupapa ako i te puni o te rā nei? I ako mātou mō te kotahi. Ka pīrangi ako koutou ki te tuhi i te kotahi? Āe! K O T A H I Ko Ta Hi! Kotahi! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, i pai tō koutou rā? Āe! Kia tirohia e tātou ā koutou mahi i te rangi nei. I tukua mai e Tāne Māhuta he pua kōwhai kotahi, he hua nīkau kotahi, he pua pohutukawa kotahi, he hua kahikatea kotahi, he hua kawakawa kotahi. I ako koutou ki te tohu kua kotahi karaka te taima. Ka waiatahia e koutou te waiata mō te kotahi. Ka ako koutou ki te tuhi i te kotahi. K, O, T, A, H, I. Kotahi! He tino rā tēnei. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro. Kei te pārekareka koutou i te rangi nei? Āna, kōkā. Kei te reti takirua mātou, e haere ana hoki mātou ki te puni rā. Me ōrite ngā mea e rua ka heria e māua ko E. Ka pēnei mātou, ki te reti takirua mātou, kua pai te whakatau he aha ngā mea e rua ka heria. Kei te whaihua te whakaaro? Karekau pea, kei te kaha rawa ta mātou pukukata. Me waiata tātou. Ngā hoe o te waka e tia, e tia, e ranga. Ngā hoe o te waka e ranga, whakaterea te waka. Te tauihu o te waka, wāhia, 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 wāhia ngā ngaru o te moana. Kia rere te waka. Ngati Heru o te waka. Tangia, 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 tangia te riu o te waka. Kei taupokina te kaiurungi o te waka. Koropetia, koropetia, koropetia. Koropetia te waka kia tika, kia tau ai ki uta. Ngā hoe o te waka, ngā hoe o te waka e. Hi aue hi! Ka rawe o koutou reo waiata Ngāti Tākaro. Engari, kāre tonu mātou e mōhio he aha ngā mea e rua hei heri mā mātou. Ka kitea pea he āwhina i a Pāpā Rākau. Ū, he whakaaro pai tēnā, Kōkā. Hoake tātou Ngāti Tākaro. Noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, me here e māua ko ō ētahi mea ōrite e rua ki te puni. Kāore māua e mōhio he aha hei here mā māua. Kua tukua mai pea e Tāne Māhuta ētahi mea ōrite e rua. He tika tonu, e rua ngā purūpere. E rua aku rōpere, taku tino huapere. Kia titiro tātou ki ngā kai a ō koutou hoa i te rangi nei. Kua tae ki te wā e haere ai koutou ki te puni. He paku raru, Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou? Mā Pū koutou e kawe atu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Kei a koutou ngā mea katoa mō te puni rā? Āe! Kia pai te rā, kei wareware te peka atu ki a Kōka i te hokinga ki te kāinga. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Titiro whakararo Ngāti Tākaro, kei te kite koutou i te puni rā? Āna, arā te ara taunga atu! Me āmio tātou i mua i te taunga atu. Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora koutou! Haramai tātou ki rō whare. Ū! Māu pea ngā mahi o te rā e whakatuwhera ki te karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tīhau ngā manu, kia tōnui te wao. Kia āio tonu te mata o te whenua, e ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai ū. I te rangi nei, ko te rua tā tātou kaupapa ako. Kei te mōhio tētahi o koutou he aha tēnei kei taku puku? He karaka. He karaka tikiti tokiti ka tohu i te wā. Kei te mōhio koutou ki te tāima e tohu ana ia i tēnei wā? Kāo. Hmm, he waiata tāku hei āwhina i a koutou ki te tohu i te wā. E rua ngā ringa o te matawa, kotahi te ringa poto me te ringa roa, kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā pānui, matawa. Kua kotahi karaka, kua rua karaka, kua toru karaka, kua whā karaka, kua rima karaka, kua ono karaka. Kia koke tonu ki te pānui matawa. Kua whitu karaka, kua waru karaka, kua iwa karaka, kua tekau karaka, kua 11 karaka. Kua eke ki te poupoutanga o te ra. E rua ngā ringa o te matawa. Kotahi te ringa poto me te ringa roa. Kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā korikori, Yay! Rōpū ai poroporo, Kei te mōhio kōrua kua aha te wā? Kua rua karaka. Tino tika! I tohua e au tērā wā i te mea ko te rua te kaupapa ako o te rā. Yay! Rōpū Waiporoporo, He aha ngā mea e rua i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Ētahi purūpere e rua. Rōpū Whero, He aha ngā mea e rua i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Ētahi rōpere e rua. Tino pai! Kia waiatahia ta tātou waiata mō te rua. E rua pūpere, ka iri runga rākau. E rua rōpere, ka iri runga rākau. Ki te taka iho ngā pūpere e rua. Kua rua ngā rōpere. Ka iri runga rākau. Ki te taka iho ngā rōpere e rua. Kua kore he huapere. Ka iri runga rākau. Hi aue hi! Ka rawe ta tātou ako mō te te rua kia karakia tātou mō te hoki ki te kāinga. Angiangi hauraro, mātā he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. He aha tā koutou kaupapa ako i te puni o te rā nei? I ako mātou mō te rua. Ka pīrangi ako koutou ki te tuhi i te kupu rua? Āe! R, U, A. Rua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā, Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, i pai tō koutou rā? Mutunga mai o te ngahau e pā. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I tukua mai e Tāne Māhuta he purupere e rua. E rua ngā purupere. He rōpere e rua ki a koutou. E rua aku rōpere. I ako koutou ki te tohu kua rua karaka te tāima. Ka waiata koutou i te waiata mō te rua. Ka ako anō ki te tuhi i te kupu rua. R, U, A. Rua. Ngahau ana te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hūmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena Pāpā Rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Anei ū! I mau i au, ā, kei a koe ō. I mau pai noa iho. Anei e. Kei a koe i. Kai te puku tākaro koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro? Āna kōkā. E whiu ana mātau i te pōro ka tau atu ki te wai. Kai te haere koutou ki te puni rā i te rangi nei, Ngāti Tākaro? Āe kōkā. E toru ngā mea me kawe atu mātau hei whakairi ki te rākau. Engari i te tā mātau puku tākaro, kāore anō i tau he aha ka kawea atu. Kai te pai ā, he pai te puku tākaro kia ngahau ai. Me kimi pea he āwhina i a Pāpā Rākau. Ū, he whakaaro pai tēnā kōkā, hoake tātou Ngāti Tākaro. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, me kawe atu e mātou ētahi mea e toru ki te puni. I tā mātou puku tākaro, kāore anō i tau he aha ka kawea atu. Kua tukua mai pea ētahi mea e Tāne Māhuta. Titiro, kua tukua mai e Tāne Māhuta ētahi pōro e toru. He kore nō tātou e whakaaro ki tērā. Kia titiro tātou ki ngā mahi a ō koutou hoa i te rangi nei. Titiro mai ki konei. Titiro mai ki au. Ka pai! Whiu mai ki Ka rite. Haere mai. Ka pai. Oh, kia nā. Tākaro tua. Hei te rata wai. Ka pai. Whiua mai. Kua tae ki te wā e haere ai koutou ki te puni. He paku raru Pāpā Rākau, mā hea atu mātou? Mā pū koutou e kawe atu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro, Kia pai te rā, kei wareware te peka atu ki a Kōka i te hokinga ki te kāinga. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Titiro whakararo Ngāti Tākaro, kei te kite koutou i te puni rā? Āna, arā te ara taunga atu! Me āmio tātou i mua i te taunga atu. Kia ora Ngāti Tākararo. Kia ora koutou! Haramai tātou ki rō whare. Ū! Māu pea ngā mahi o te rā e whakatuwhera ki te karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tīhau ngā manu, kia tōnui te wao. Kia āio tonu te mata o te whenua, e ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai ū. I tēnei rā, ko te toru tā tātou kaupapa ako. Engari, i mua i tērā, kei te mōhio koutou he aha tēnei kei taku puku? Āe! He karaka. He karaka tikiti tokiti ka tohu i te wā. Kei te mōhio koutou ki te tāima e tohu ana ia i tēnei wā? Kāo. Hmm, he waiata tāku hei āwhina i a koutou ki te tohu i te wā. E rua ngā ringa o te matawā, kotahi te ringa poto me te ringa roa, kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā pānui matawā. Kua kotahi karaka, kua rua karaka, kua toru karaka, kua whā karaka, kua rima karaka, kua ono karaka. Kia koke tonu ki te pānui matawa. Kua whitu karaka, kua waru karaka, kua iwa karaka, kua tekau karaka, kua 11 karaka. Kua eke ki te poupoutanga o te ra. E rua ngā ringa o te matawa. Kotahi te ringa poto me te ringa roa. Kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā korikori. Yay! Tīma Whero! Kei te mōhio kōrua kua aha te wā? Kua toru karaka. Koia rā! Ko te toru hoki te kaupapa ako o te rangi nei. Yay! Rōpū Kōwhai! He aha ngā mea e toru i kawea mai e koutou hei whakairi ki te rākau? He poro kōwhai e toru! Tahi, rua, toru! Ka pai rōpū kōwhai, e toru ngā pōro kōwhai i kawea mai e koutou. Me waiata tā tātou waiata mō te toru. E toru poro kōwhai ka iri runga rākau Toru poro kōwhai ka iri runga rākau Kia taka iho tētahi o ngā poro kōwhai. Kua rua poro kōwhai. Ka iri runga rākau, rua poro kōwhai ka iri runga rākau. Kia taka iho tētahi o ngā poro kōwhai. Ka kotahi poro kōwhai ka iri runga rākau. Kotahi poro kōwhai ka iri runga rākau. Kia taka iho tētahi o ngā poro kōwhai. Kua kore he poro kōwhai ka iri runga rākau. Hei aue hei! Ngahau ana ta tātou ako mō te toru i te rangi nei. Heoi, kua eke ki te wā mō te karakia hoki ki te kāinga. Angiangi hauraro, mātā he hengi mai, E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai, I te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai, Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. He He aha tā koutou kaupapa ako i te puni o te rā nei? I ako mātou mō te toru. Ka pīrangi ako koutou ki te tuhi i te kupu toru? Āna kōkā. T, O, R, U. Toru. Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā kōkā. Kia ora anō Ngāti Tākaro, i pai tō koutou rā? Mutunga mai o te ngahau e pā. Kia whakanuia. Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I tukua mai e Tāne Māhuta ētahi pōro kōwhai e toru ki a koutou. Ka ako koutou ki te tohu kua toru karaka te tāima. Ka waiata koutou mō te toru. Ka ako anō ki te tuhi i te kupu, toru. T, O, R, U. Toru. Ngahau ana te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā, mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiare e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Wow! Ngāti Tākaro! E tino pai koutou ki te tītī tōrea. He tino tākaro te titi tōrea ki au. Ka pai hoki ki au ina mahia ki te waiata E Papa. Me au tahi! Ka whai anō koutou ki te waiata mai anō i a koutou ka tākaro tītī tōrea? Āna! E whakawaiari tāku nei mahi, tāku nei mahi, he tuku roimata. E aue, e aue, ka mate au. E hine hoki mai rā. E hine hoki mai rā. Ka rawe o koutou reo waiata Ngāti Tākaro. Kōkā, e whā ngā mea hei heri māku i te rangi nei ka whakairi ai ki te rākau. Engari, i taku puku tākaro, kāore anō i tau he aha ka heria. E whai ana ō, he whai te puku tākaro kia ngahau ai. Me kimi pea he āwhina i a Pāpā Rākau. Ū, he whakaaro pai tēnā kōkā, hoake tātou Ngāti Tākaro. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, e whā ngā mea hei heri māku i te rangi nei ka whakairi ai ki te rākau. Engari, i taku puku tākaro, kāore anō i tau he aha ka heria. Ā, kua tukua mai pea ētahi mea e Tāne Māhuta hei heri māu ki te puni. Titiro! Kua tukua mai e Tāne Mahuta ētahi tī rākau whero e whā! Ooh, ā! He kore nō tātou e whakaaro ki tērā! Āna! Waimarie kei konei a Pāpā Rākau ki te āwhina! Pāpā Rākau! I kī mai a Matua Tikiti Tokiti kei au te heri mea āpōpō. Akene au ka hiahia āwhina i a koe. Kia ara ake te hiahia, kei konei au, ū, me titiro ki ngā mahi a ō koutou hoa i te rangi nei. Haere tonu! Ka tae ka puka, ne? Puka na. Hei tau. Ka neke ki tera, te mea tuarua, ne? Whakatoru. Rua, to, tai. Rua, toru. Tino pai. Puka na. Tai, rua, toru. Kua tae ki te wā e haere ai koutou ki te puni. He paku raru, Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou? Mā pū koutou e kawe atu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Kia pai te rā, kei wareware te peka atu ki a Kōka i te hokinga ki te kāinga. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Titiro whakararo Ngāti Tākaro, kei te kite koutou i te puni rā? Āna, arā te ara taunga atu! Me āmio tātou i mua i te taunga atu. koutou! Haramai tātou ki rō whare. Ū! Māu pea ngā mahi o te rā e whakatuwhera ki te karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tīhau ngā manu, kia tōnui te wao. Kia āio tonu te mata o te whenua, e ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai ū. I tēnei rā, ko te whā tā tātou kaupapa ako. Engari, i mua i tērā, kei te mōhio koutou, he aha tēnei kei taku puku? He karaka. He karaka tikiti tokiti ka tohu i te wā. Kei te mōhio koutou ki te tāima e tohu ana ia i tēnei wā? Kāo. Hmm, he waiata tāku hei āwhina i a koutou ki te tohu i te wā. E rua ngā ringa o te matawa, kotahi te ringa poto me te ringa roa, kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā pānui matawa. Kua kotahi karaka, kua rua karaka, kua toru karaka, kua whā karaka, kua rima karaka, kua ono karaka. Kia koke tonu ki te pānui matawa. Kua whitu karaka, kua waru karaka, kua iwa karaka, kua tekau karaka, kua 11 karaka. Kua eke ki te poupoutanga o te ra. E rua ngā ringa o te matawa. Kotahi te ringa poto me te ringa roa. Kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā korikori. Yay! Tīma whero! Kei te mōhio kōrua kua aha te wā? Kua whā karaka. Koia rā, kua whā karaka. I tohua e au taua wā i te mea ko te whā tā tātou kaupapa ako mō te rā. Yay! Tīma whero! He aha ngā mea e whā i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? I heria mai ētahi tī rākau whero e whā hei whakairi ki te rākau. Tahi, rua, toru, whā! Tino pai tīma whero, e whā ngā tī rākau whero. Kia waiatahia tā tātou waiata mō te whā. Tahi, rua, toru, e whā, ngā tī rākau whero kua iri runga rākau. Ki te taka iho tētahi tī rākau whero. Kua tahi, rua, toru tī rākau. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi tī rākau whero. Kua tahi, rua tī rākau. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi tī rākau whero. Kua kotahi tī rākau. Ka iri runga rākau, ki te taka iho tētahi tī rākau whero. Kua kore he tī rākau whero. Ka iri runga rākau, hei aue hei! Pārekareka ana ta tātou ako mō te whā! Engari, kua tae ki te wā mō te karakia hoki ki te kāinga. Angiangi hauraro, mātā he hengi mai, E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai, I te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai, Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha tā koutou kaupapa ako i te puni raumati i te rangi nei? I ako mātou mō te whā. Ka pīrangi ako koutou ki te tuhi i te kupu whā? Āe! Wh, ā. Whā! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā, Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, i pai tō koutou rā? Mutunga mai o te ngahau e pā. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. Tuatahi, ka tākaro tītī tōrea koutou. Ka tukua mai e Tāne Māhuta ētahi tī rākau e whā hei heri ki te puni. Ka ako koutou ki te tohu kua whā karaka te tāima. I waiatahia te waiata mō te whā. Ka ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu whā, wh, a, whā. Kātahi te rā ko tēnei! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki.